Salut les gens, c'est TheKyler02 Killer. Donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc c'est un unboxing de je sais pas trop quoi. Donc je viens de recevoir aujourd'hui mes poignées éthiques DTC pour mettre sur ma barre éthique DTC blanche. Très content. Pour l'instant ma barre éthique je l'ai pas encore reçue, mais j'ai reçu les poignées aujourd'hui car j'ai pas acheté sur le même fournisseur. Donc j'ai commandé sur internet en 2-3 jours, je sais plus comment je les ai commandés. Mardi, mercredi. Mardi je les ai commandés, je les ai reçus aujourd'hui, jeudi. En 2 jours ils sont arrivés, donc on va déballer. Très belle. Donc je les ai prises en noir. Donc on va se mettre un peu à la lumière. Donc peut-être là ça va mieux. Je vous dis ça, je vous dis rien. Voilà. J'arrive. Donc comme je vous le promets depuis presque un mois, non pas non plus, on va faire une vidéo avec mon cousin. Donc j'ai pris avec des genres de traits là. Cette couleur là on voit pas du coup jaune or. Donc quand vous les recevez, ils sont comme ceci. Alors, si je ne pas, ils sont dans un papier. Vous le recevez comme ça. Donc là c'est un trou à l'intérieur. Vous le recevez dans une boîte comme ça. C'est bien fait. Donc franchement sur le niveau de la taille, je crois que c'est de, je me rappelle plus très bien. Je crois que c'est 7 cm, un truc comme ça. Donc on voit bien, ça fait une longueur quand même. Ça doit être 17 ou 7, je ne sais plus. Donc bouchon qui s'enlève pour mettre la poignée, puis ensuite on met le bouchon. Donc dans le bouchon, je tiens à préciser, il y a un trou. Donc je vais aller chercher une règle pour vite fait mesurer, pour vraiment détailler comme ça. Si vous voulez les commander, vous aurez déjà des infos. Donc à tout de suite dans une minute. Voilà. Donc non, c'est rien. Donc pour une longueur de, donc j'y tiens, pour une longueur de je tiens pas les abîmer tout de suite. Bon, un jour elle sera abîmée, mais bon, ça se rachète, ça coûte pas cher. Mais bon. Donc elle est bien de 17 cm. Donc pour une grande barre. Donc moi je me suis acheté la barre. Elle arrive demain. Donc demain il y aura encore une vidéo. Donc de 17 cm. Une poignée fait 17 cm. Donc les deux ça fait 17 et 17. 40. Non, 30. 27. 17. 27. 27 plus 7. Combien ça fait? 34.
Donc les deux ils font 34 cm. Donc pour une tenue super agréable, elles accrochent très bien. Donc elles accrochent, mais c'est pas des poignées que vous achetez dans le commerce. Hein, je vous les garantis en tout cas. Je vous les conseille pour ceux qui font beaucoup de freestyle dans les skateparks, tout ça. Que par exemple, si il y en a, par exemple, vous faites que de la trottinette de rue, des obstacles de rue, je vous conseille aussi celle-ci. Pas trop, mais bon. Moi, avant d'aller dans les skateparks, j'avais des éthiques. Puis ensuite, quand j'ai été dans les skateparks, je me suis acheté des Oxelo parce que mes éthiques, je les ai bousillés. Ils ont été bousillés. Non, c'était pas des éthiques. Oh, je sais plus, c'était des visions, un truc comme ça. Là, pour l'instant, je vais garder mon deck vision. Plus tard, je vais m'acheter ma fourche éthique DTC. Donc, je vais avoir la trottinette éthique DTC bientôt. Mais bon, je préfère l'acheter pièce par pièce parce que pour l'instant, c'est pour mon anniv. On n'est pas encore le jour de mon anniv. J'ai déjà déballé ça aujourd'hui. Alors, il fallait que je le déballe le 12. Franchement, elles accrochent bien. Là, pour l'instant, j'aurai un guidon éthique, des poignées éthiques, un collier de serrage qui arrive aussi, oui. Un collier de serrage Blazer Pro 4 vis. Il est violet. Donc ça, je l'ai commandé sur Skate Pro. Dans le carton, ils ont mis... Enfin, c'était pas un carton, c'était du papier. Dans le papier, ils ont mis un sticker, mais il est stylé. Donc je l'ai mis sur mon casque, il fait beau. Donc si vous êtes un professionnel, si vous êtes pas un professionnel, mais je vous les conseille pour aller en skatepark, en ville, mais pour des escaliers par exemple, sans escalier, mais pas non plus, enfin escalier, des choses comme ça, vous savez, les riders là en ville. Ça, je pense que c'est bien. Je pense, après, je ne connais pas, donc je dis ça, je dis rien. Donc, très bonne prise en main. Elle s'accroche, rien à dire. Donc, vous achetez sur beaucoup de sites. Amazon, Prismister, Skate Pro. Il y a Trottinette Freestyle. Ouais, il y a plein de sites comme ça pour les trottinettes. La barre éthique, on la trouve surtout aussi. Amazon, Prismister, un truc comme ça. Prismister, je sais pas quoi. Donc voilà, je vous ai dit tout sur ces poignées. On va refaire une fois. Donc encore une fois, très bonne prise en main, très dure. Elles accrochent. Si vous tombez, vous les abîmez, moi ça m'embête quoi. J'ai peur de les abîmer en fait. Donc aussi, je sais pas si vous voyez, on va là, non. Donc dessus là, il n'y a pas assez de lumière, ça m'énerve. Dessus, il y a des genres de traits qui font des traits qui se croisent, ça fait grave stylé. Ici, on a marqué éthique DTC. Là, on a le signe éthique. On ne voit pas. Je suis désolée. Mais j'ai une dernière chose à dire. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Donc si cette vidéo vous a plu, lâchez un pouce bleu, mettez un commentaire ou abonnez-vous. Bye. Donc pour l'instant j'ai 3 abonnés.
J'en veux au moins 6. Ethic TTC. Donc on peut voir le logo, non? Ethic TTC. Bye. Et bye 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 bye.